ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم تقديمهم السلام على الغنيمة. Dan di antara akhlak mereka itu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum, mendahulukan oleh mereka itu akan keselamatan di ateueh harta rampasan. Dalam peperangan di antara ureuëng muslim dengan kafé, apabila talu kafé, nyan seluruh phon ilée droe jih nyang ka balek lhée peukara. Geupoh, geupeuteuboh, dan geubebaskan. Aneuëk miet ngon ureuëng inong peugét keulamiet. Harta jeuet keu ghanimah. Harta jeuet keu rampasan nyan geubagi eunteuk keu ureuëng muprang. Na lom salab, ubena bak badan teuntra kafir nyan soe nyang poh jih keu ureuëng nyan mandum. Ghanimah nyan hak jeuet cok, teutapi akhlak para sahabat han geucok demi geuseulamatkan droe geuh nyan daripada sifeuet-sifeuet nyang hana gét lam até geuhnyan eunteuk. Meunyoe ka geucok, beurati kheun ka lheueh harta seucara zahir lam jaroe. Geutakot meuefek dari le harta lam jaroe meukeumat lam até. Nyang bahya hinan, ban ka meukeumat harta lam até gadôh sifeuet zuhud. Nyan sahabat. Geutanyoe hana peue-peue, tanyong mantong na lom. Dari sekira-kira membuang ia akan dunia. Nyan rot han geutueng ghanimah, bék na harta dalam jaroe, dan mengosongkan tangan mereka itu daripadanya dunia. Karena walaupun haleue ka tacok, di segi haleue ya hana dosa secara zahir, tapi rot batin gadôh sifeuet zuhud nyang para sahabat ka na toe ngon Nabi, sifeuet nyan mantong jitem dong bak ureuëng nyan. Maka adalah mereka itu para sahabat mengutamakan kosong tangan mereka itu daripada harta dunia, ateueh himpunnya dunia dan infak dunia pada jalan Allah Ta'ala. Segi tacok gét untuk memelihara zuhud, tacok ilée, óh lheueh nyan tabagi keu ureuëng nyang berhak, kan gét. Na dua, zuhud teutap hana tamanfaatkan nyang leubeh dari kadar hajat, dan jeuet tabantu ureuëng laén meulalui jaroe geutanyoe, nyan han geutem ureuëng nyan cit. Gét pri ju, bék tacok, seuleusai masalah. Ka tacok, na tanggong jaweueb saboh teuk meunyoe beutôi lam até infak. Óh infak nyan teulat bacut, ka idong harta bunoe lam jaroe. Óh lheueh nyan na peunyakét, tapi peunyakét bak geutanyoe kon peunyakét bak ureuëng jih. Ha mé. Bék rayeuk takheun. Ha mé. Kan ka teukeureuja tanyoe tacok, nyan kan ka lheueh tacok ka lheueh payah tajaga. dan dang tasalurkan kepada yang berhak menerima. Ingat keu jakeuet aju keudeh. Bak jakeuet na hak amé, hinoe na cit kafi deuk takot. Nyan meunyoe geutanyoe cit lagée nyan kon takot lé. Hai ka tabeuet fikih nyoe na hak amé. Lheueh nyan na ayat aneuk yatim nyang tahafai. Aneuk yatim nyang geutanyoe fakir, berhajat kon jeuet pajoh bacut. Le ju ayat nyang jeuet cok, nyan jeuet cok fi. Nyan para sahabat han geutem. Pakon han geutem, cok ilée lheueh nyan bagi, kon cok keudroe, han cit. Karena takut bahwa menegah oleh mereka itu daripadanya harta ghanimah akan haknya ghanimah. Nyang keu surah nyoe, ka awai surah. Takot na cok fi nanti. Ka tacok tujuan infak han teuntée mulus. Nyang mulus bék cok. Sehingga adalah salah seorang mereka itu para sahabat berkata, "Ya, hai ureuëng nyang seutôt donya, hai ureuëng nyang peuturot donya." Supaya dilaksanakan urusan dunia oleh selain kamu. Bék roh gata keunan. Gata na lam até mencari kesenangan di dunia, di jalur-jalur nyang na ditem keu manfaat dunia, bék roh. Tarkuka laha, abar-abar. Tinggai gata bagi dunia itu lebih baik, lebih baik daripada tacok tabagi pandangan agama leubeh gét, karena kon tacok keu pribadi, tapi leubeh gét tatinggai. Karena lam até geutanyoe hana leukang talabud dunia untuk mengefek kepada cok manfaat, walaupun kon mandum. Dan lah Junaid rahimahullah berkata, ia bermula mengosongkan tangan seorang hamba daripada dunia itu lebih baik daripada himpun dunia dan infaknya dunia. Togak tamita ju beuleu, tatamon beuleu, lheueh nyan tasalurkan di jalur nyang geuyue lé Allah, hana gét cit. Gét bék ju. Cok ubé kadar hajat. Dan sungguh adalah mereka itu para sahabat, apabila orang berkata bagi salah seorang mereka itu, "Ambil olehmu akan ini dirham, maka bagi-bagi olehmu akannya dirham atas orang miskin," enggan ia akan demikian. Na ureuëng saran kepada ureuëng nyang mantong kuat zuhud, teutab para sahabat, "Neucok aju untuk neubagi beumasalah teuma." Han geutem cit dan geukomen. Bahwa sungguh ureuëng nyang himpon akannya donya itu leubeh aula dengan bagi-baginya donya. Memang di satu sisi, tacok ilée tabagi gét cit, aula cit daripada geucok keu pribadi. Tapi terkadang ada pada dunia itu haram dan syubhat. Yang namanya kekayaan, harta dunia tidak tentu murni halal 100%, na meujampu. Maka adalah kesenangan bagi orang fakir dan tercela di hati orang yang bagi. Nyan, siat mantong iduek, ka iduek sabe-sabe lam jaroe geuh harta hareuem dan syubhat. Buat sementara terminal dan geubagi lagée moto kan dan dari Barangkau Medan tamong Bireuen siat bak terminal. Han geutem cit. Ha, soe nyang kana bagi aju, bak pakat kamoe meunan, silakan. Fukara seunang hai ka meurumpok jatah, peue han seunang dan. Tapi keu ureuëng bagi tubah ceulaan. Jih, kana buat sementara lam terminal geuh nyan ka dipiôh harta hareuem dan syubhat. Dan adalah Hasan Bisri rahimahullahu taala berkata ia, barang siapa mengosongkan waktu untuk ibadat ke Tuhannya, lebih baik daripada orang yang meninggalkan ibadat dan berusaha untuk kepentingan keluarga. Sagat ban beungoh tamita péng na peue tapuwoe rumoh keu aneuk dan peurumoh, geuh ibadat ilée. Ka selesai ibadat, dit na kepuasan geutanyoe dalam beribadat, baru tapike keu keluarga. Bék phon nyan laju. Nyang keu susah bacut meunyoe tabuka keudè kupi. Keudè kupi kan hanjeuet teulat buka, ureuëng jieb ie beungoh. Meunyoe teulat ijak ho laén. Maka meunyoe tapeugét objek meukat nyang jeuet teulat buka keudè. Adakala bék tameukat keudroe, tajok bak gob, tapi peungeut. Nyoe kan, payah tateumeung ureuëng beulagée droe teuh. Maka Cina, tarekat meukat Cina. Itu kupi meukat. Nyan saréng jibeurangkasoe. Tapi nyang duek bak laci hanjeuet. Halangan droe yue duek peurumoh. Peurumoh halangan aneuk yue duek. Nyan meunyoe neucok tarekat Cina dalam dagang. Na itreun u Pidie, kamoe Aceh Utara hana. Peuleueh laju. Peuleueh laju. Ubena modal jok ureuëng laén nyan. Hana sapeue pih. Imeukat laju lé ureuëng nyan. Akhé-akhé ka teujadilah habéh pangkai, la huda kasab. Laba hana meuho, pangkai jab. Nyan kamoe Aceh Utara. Nyoe Pidie hana sie nyang keujeuet niet malém Pidie uroe jih, jinoe ka le cit. Hana geupeusikula hana, peubeuet hana, laju jak meurunoe meukat bak syedara nyang ka awai na keudè. Jak ngon lucut, silop Jepang siblah sapeue, bajée-bajée brok. Trok keudeh barô geubloe lé ureuëng po keudè. 3 thon geukalon jujur, geulah. Geulah lagée ureuëng lah mom na, geupisah. Hana keurija lé bak keudè nyan, geumita keudè laén, geujok modal. Tanoh di gampông, manok di gampông, hana payah peubloe. Mungken watée jak sagai keu ongkoh. Nyan pih kadang na muphom surah kitab fikih, mita hak Ibnu Sabi. Na geubeuet siat ayah. Mita hak Ibnu Sabi, neujak u Langsa bak buai. Meukat kupi, keu jih geujok mari saboh, beulangöng martabak saboh, na. Nyan udeb-udeb. Kamoe Aceh Utara, han si peubloe keubeue, toko buka aju. Hanjeuet kreh-kreh. Sithon jab. La huda kasab, laba hana meuho, pangkai jab. Gét nyan. Nyan meunyoe hana tabeuet kitab nyoe kan keudeh, nyang penting nafakah peurumoh kan wajéb takèk sidroe di hinan. Ban beungoh ka jak buka keudè. Nyoe hinoe ibadat ilée, nyang penting óh lheueh nyan baru pike keu keuluwarga. Dan sungguh adalah Ibrahim bin Adham rahimahullah taala berkata ia, bahwa sungguh antara kamu, nyan roh tanyoe, dan di antara kaum nyan hana lé roh, ureuëng nyang di bawah Nabi, para siddiqin, para aulia, para salihin, bu'dan, jiôh that. Dihadap ateueh mereka itu oleh dunia, nyan bék aqbaltu, aqbalat. Dunia ilét, geuplueng mereka itu daripadanya dunia, dan dipeulikot ia dunia daripada kamu, maka gata seutôt akannya dunia. Di ureuëng jih ilét dunia jak jok droe nyang geutueng. I tanyoe iplueng, talét, nyan keuh. Hana jiôh beda, ét nan sagai beda. Dan adalah Fudail bin Iyad rahimahullah taala berkata ia, bermula meneguk kepahitan dunia itu lebih berat daripada meneguk pahitnya jadam Arab. Nyan bék sabar beuh, sibir. Jinoe hana, meunyoe droeneuh meunulumpo tan, na ubat dari geutah kayée peue lé, di Arab. Hana bak geutanyoe, jadam geukheun, jadam Arab. Phét, peue taboh bak ujong tulo. Nyoe, karena jameun na pél kina, Kini han teupeue lé nan ubat malaria. Phét that. Meunyoe tajieb le klo teuh. Nyan keuh lagèe nyoe, han deuh teudeungoe sapeue lé. Sibir, jadam Arab. Hana phét nyan, tapi phét bak tateugok keupahitan donya. Wajah phét lagèe bunoe. Geutanyoe iplueng, tapi talét. Nyang namanya talét kan mudah that untuk meurumpok. Soe-soe teuga plueng teuh. Meunyoe geutanyoe teumasok juara maraton, nyang mungkin meurumpok. Sibir. Dan adalah Malik bin Dinar rahimahullah taala berkata, ia tidak akan mencapai oleh seseorang martabat siddiqin sehingga meninggalkan ia akan istrinya seolah-olah istrinya itu janda peue, nyang gohlom meukawen peue? Kon keudeh laju bagaih that. Bujang. Lajang. Mal farqu bainahuma, ya? Bujang ngon lajang. Inong agam. Hana ta? Hana ta dak neh. Peurumoh na. Tapi lagèe hana lakoe. Hana that geumeukubang hinan. Meukeuna mantong. Nyoe nyang bèk neukala teuh lôn keunan keunan. Ka'annaha armalah. Isteri di ureueng nyang saleh lagèe hana lakoe. Dan aneuknya siddiqin, ahadun, seseorang yang derajat siddiqin, seolah-olah aneuk yatim. Jadi, aneuk na, peurumoh na, hana geumeugadôh ngon nyan, ingat nyan, geupeuleueh laju nyang marat lalang bapak nyang na keudroe nyan. Tapi kan han trok tingkat nyan cit. Ét nafakah kan na geujok. Kalau lagèe geutanyoe lah, hana treun-treun di rumoh, hana jak sawoe, laloe ngon peurumoh nan, laloe ngon aneuk. Nyan barô siddiqin. Kan ka lheueh lôn peugah barô kan siddiqin bawah Nabi. Nyang awai meurumpok geular adalah Abu Bakar Siddiq. Nyang ureueng nyang lagèe nyan meurumpok geular siddiqin di ateueh para aulia-aulia nyang laén derajat jih, di bawah Nabi. Dan sungguh sampai riwayat akan kami bahwa sungguh Isa alaihi salatu wassalam lalu satu malam di ateueh seorang yang sedang tidur. Padahai manusia laén berdiri bersembahyang. Sidroe ureueng teungeut laén seumayang mandum. Maka berkata Isa baginya, "Syakhs, gum." Nyoe ureueng Arab kan kum kheun, nyan tanyoe roh makhraj, ureueng nyan hana geuh nyan. Gum kheun. Peue? Bèk teungeut. Fasalli. Maka sembahyang oleh mupu ka drung, hikot sembahyang. Beudôh. Sembahyang. Qala lahu, geujaweueb lé ureueng teungeut baginya, "Isa, inni qad abadtullaha ta'ala bi afdalal ibadah." Peue kajak peukaru lôn, kayue beudôh. Ilôn na ibadat droe ku nyang leubeh afdal. Maka berkata baginya oleh Isa, "Wa ma hi, peue hi ibadat nyan?" Hi, hi laju. Qala qad abadtullaha bi afdalal ibadah wa huwa anni zahidtu fid dunya. Sungguh lôn ibadat keu Allah dengan yang lebih baik ibadat, yaitu lôn zahid dalam dunia. Jadi, meunyoe ka iék derajat ka trok tingkat zahid, jeuet hana taseumayang lagèe gob seumayang jih tingkat rendah. Brat nyoe nyang ka lheueh tabaca bunoe, phét-phét dum likot tahadapi bak tapeuék droe teuh keupada tingkat zahid, leubeh pahit daripada jadam Arab. Nyan ibadat. Geutanyoe biasa kan karena hana muphom puasa zahid, nyang takira ibadat puasa, seumayang, rateb. Ya, padahai jih hana teupeue jeuet éh. Jadi, droeneuh nyoe peureulèe éh buleue, Peuék droe keu zahé ilée. Nyan éh laju. Maka berkata baginya syakhs oleh Isa, "Nom." Bunoe gom. Nyoe nom. Ka jeuet nom laju. Faqad, peue nyan, fuqtal abidin. Maka sungguh engkau mengatasi segala orang yang abid. Ka number one. Number one. Nyoe nomor bahasa Arab peue nomor? Numrah. Numrah wahidah. Ka ada ateueh, ka jeuet éh lom. Nyoe lagée nyan cit. Nyang ka lheueh deungoe that nyoe, pih laju lom. Enteuk watée tadhot, bliet lom. Dan setengah daripada adilah kaum pada ini akhlak. Kan gét that para sahabat bunoe, pat phon bunoe. Bak phon laju peue pat phon. Takdim salamah di ateueh ghanimah dan laén-laén lom nyang gét-gét bak sahabat nyan kon hasil ijtihad dan pemikiran sendiri, ada pedoman pada Rasulullah. Keuhinan dari para sahabat. Barang yang datang riwayat bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar ia pada suatu hari di atas ahli sufa. Jak jingok santri. Uroe nyan ka lheueh teupeugah kan, ahli sufah nyoe khilaf antara 400 dengan 600 droe. Hana dapur umum, hana catering, hana dapur pré khauri na. Bisa lhèe-lhèe uroe deuek tanpa khanduri, khanduri. Nyan ban meudagang jameun. Radhiyallahu anhum, ridha Allah daripada mereka itu para santri Nabi. Maka berkata ianya Nabi, "Barang siapa di antara kamu cinta bahwa berpagi-pagi tiap-tiap hari kepada satu kebun." Kalon makna, butohan, uroe unta lé. "Fayati binaqataini kumawain." Maka mengambil ia dua ekor unta kumawain nyan nama tempat mungkin, lagée ka masyhur, meusti Leumo Saré tanyoe kan, nah. Tempat-tempat dipelihara leumo nyang gét-gét, leumo Banda Aceh. Leumo Banda Aceh na rumoh hi. Na rumoh. Leumo geutanyoe inoe hana. Paleng-paleng meunyoe nyoe ureuëng Pidie diyueb rumoh droe geupeugah rumoh leumo. Ureuëng-ureuëng lagée leumo ju. Hana seumayang. Hana weue. Di Banda Aceh, kamoe lewat baroesa lôn tanyong bak Safri nyoe peue weue leumo nyoe. Lagée rumoh ju. Ha, di na tempat-tempat khas untuk pelihara leumo sehingga hana kuto gleh. Peue makna? Lembah, lereng, lereng bukit. Ha, tempat peurot unta. Geutanyong lé Nabi bak sahabat, "Hai kah miseue ban beungoh kajak aju keudeh u Saré, na keubeue, na unta inan dua boh." Na galak? Maka menjawab oleh mereka itu para sahabat, "Adalah kami semuanya cinta demikian, hai Rasulullah." Nah, mandum galak, hai ban beungoh tacok unta dua boh sapo, peue han galak teuma. Keudeh u Saré. Maka kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Demi bahwa meninggalkan oleh seseorang kamu akan demikian jak u Butahan bunoe, jak cok unta dua boh sapo, kemudian pergi ia ke masjid, maka belajar ia dua boh ayat daripada kitab Allah lebih baik baginya daripada dua boh unta." Ha, meugeuteugon teuk lé Nabi. Ban geukalon para santri galak that meunyoe geujak ban beungoh jak cok unta dua boh sapo. Ha, kon nyan, kheun Rasulullah. Kajak u meuseujid, kajak deungoe, kareuna jameun hana beuet kitab. Ayat beuet. Ayat treun keupada Nabi, Nabi geuhôi para santri geusampaikan peue nyang geupeutreun lam ayat bunoe. Meunan beuet. Hana kitab jameun. Dah na payah jak bloe kitab. Hana payah kitab. Nabi dumpeue inan bagai nyan. Bajée nyan na nyang saboh sagai, geuéh ngon bajée nyan, geuseumayang ngon bajée nyan, geujak bak khauri ngon bajée nyan. Hana sapeue na nyang keubaik geutanyoe keu nyoe. Ban jak beuet ka peugah ju bajée saboh kofor, beuna Honda lom. Pajan malem mah. Hana tarasa pahit beuet. Kamoe pahit, pahit, pahit that jameun. Payah magun keudroe. Nah, inoe ka keunoe, ya, catering, ya. Ha, magun lé. Nyan leubeh gét apa? Dari tajak cok dua boh unta. Tajak u meuseujid, tajak deungoe penjelasan dua boh ayat, mantong gét ayat. Dan salas, teukeudi meurumpok lhée boh ayat, khairun min salas, leubeh gét daripada lhée boh unta. Nyan saboh-saboh po ju. Salasun ayat, salasin unta. Bunoe kan dua geutabar. Geubandingkan dengan dua boh ayat, gét dua boh ayat. Lhée boh unta, gét lhée boh ayat. Peuet boh unta, gét peuet boh ayat. Daripada bilangannya daripada unta. Santeut ayat dengan bilangan unta, leubeh gét ayat. Nyang ka jelas, karena meunyoe unta kan untuk milik pribadi. Meunyoe ayat, ilmu. Nyang nama ilmu, lagée jalan. Jalan tangui barô tatroh tuha. Jalan tangui barô tatroh tuha. Jalan hantom tajak ka itimon naleueng. Tangui tajak barô sabe, hana payah sek. Ilmu lagée nyan cit, dengan taajari ureuëng laén meutamah, kon kureueng. Di ureuëng hana geutuoh bandeng, geujak bandengkan ilmu dengan harta, syattana bainahuma, alangkah jauh. Karena harta dengan infak berkurang, sedangkan ilmu dengan infak bertambah. Anda silakan pilih yang mana. Tidak ada unsur paksaan. Yang ada unsur penjelasan. Bukan penjelasan, kan? Dan bagi tiap-tiap makam itu ada orangnya. Nyang lagée nyan kan, tapi lôn peuingat, ra jim lam, kalon ukeue, kalon u likot, bék neuboh makna ureuëng agam laju. Na rijal bermakna mar'u, seseorang. Makam di jalur mendekatkan diri kepada Allah ka le that para aulia. Ha. Bék ilée troh geutanyoe bak deurajat nyan, tingkatan ureuëng nyan hai tapai, padub deurajat aulia. Nyan na soe isi, tidak ada yang kosong. Nyan nyang geuneuk peugah. Derajat tingkatan ureuëng nyang menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah le, dan di tiap pos, di tiap posisi ada orang yang mengisikannya. Hana misi derajat abdal kosong, hana. Derajat autad kosong, hana. Derajat siddiqin kosong, hana. Tetap na. Nyan nyang geuneuk peugah. Dan sebahagian dari posisi ureuëng mé agama, dalam hal nyan Nabi, bahwa geupeugeumar ia akan tiep-tiep seseorang pada tempat, makam yang telah geutetapkan akannya oleh Allah Taala pada nyan makam. Nabi meunyoe ka geuturi sidroe-droe ureuëng bak saboh makam, nyan payah geugusok sabe, bék geutreun-treun hinan. Geupeugeumar, i kah ka trok bak deurajat nyoe, usahakan beuteutap bék sampai ampai ritreun. Ék jeuet, nyang bék peutreun, cuma adak dub na taék ingat ata uroe nyan. Walaisat nubuwatun muktasabah, walau raqa fil khairi a'la aqabah. Menuju pangkat kenabian, ho, kosong. Menuju pangkat siddiqin, boleh. Nyang keuh tugas Nabi. Ureuëng nyang ka geuturi bak saboh posisi, usahakan geupeugeumar beuteutap, bék sampai turun amper, supaya jangan kosonglah segala martabat. Lagée nyan geuatô lé Allah tingkatan-tingkatan kaum ureuëng nyang meudekatkan diri kepada Allah hana pernah kosong. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ka saboh. Dan setengah daripada akhlak mereka itu para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum itu apabila melihat oleh mereka itu seseorang menghilangkan diri dari kumpulan manusia, yang inqata'a. Nah, inqata'a, kan putus. Menghilangkan diri, hana geuduek lam gampông lé. Fil jabali, ka u glé meundong. Misalan, masalan, hana geuduek lam ureuëng ramé, ék u glé meuseujid, ék u glé jak ibadat. Kemudian, melihat oleh mereka itu para sahabat akan syakhs, jadi ia turun bagi manusia. Ka geutreun, wa yahduru, puan. Wala em, geujak bak pesta. Uroe nyan ka geuék u glé geujak ibadat. Uroe nyan ka geutreun, meurumpok bak pesta. Geujak bak ureuëng maté, ya. Jeuet tajak bak ureuëng maté. Nyang keu majat, tajak bak keuluwarga. Ureuëng maté pun tajak lom. Peue nyang geuteukeudi lé para sahabat keu ureuëng nyang ka lagée nyan, lheueh ék ka treun, bahwa mempertanggungkan oleh mereka itu sahabat akannya syakhs ateueh ilat nyang fasida. Bukan solusi, penyebab. Para sahabat geuteukeudi keu ureuëng lheueh ék jak ibadat lam glé ka geutreun nyan na peunyakét nyang meurusakkan. Karena ék keudeh gét menjauhkan diri daripada ureuëng ramé, meunyoe geutanyoe ingin beribadat, gét dalam kitab tasawuf kheun uzlah. Uzlah. Nyan pih na kait lom. Meunyoe ureuëng nyan hana dibutuhkan lé masyarakat. Sidroe ureuëng jeuet geuseumeubeuet, nyan hana gét geujak ék keudeh. Geuduek lam kawan ureuëng geupeubeuet, leubeh ilée nyan phala kan. Nyoe keudeh pih lazem. Ngon engkong deh ngon hana payah tapeubeuet meunyoe engkong. Nyan keuh na ilat fasidah. Nyang ka treun nyan lheueh ék ka treun na peunyakét nyang meurusakkan. Contoh, dugaan sahabat keu na peunyakét bagi ureuëng nyan, seperti bahwa berkata sahabat anhu untuk ureuëng nyang ka treun, bahwa sungguh ureuëng ka treun nyan tidak sanggup di atas sendirian, yang geupeusyuhu dirinya dengannya sendirian. Awai geuék keudeh kan sidroe geuh. Dudoe ka geutreun, nyan pakon geutreun, na peunyakét. Peue peunyakét? Han ék geusaba sidroe ideh. Ho-ho nyang geukalon hana ngon, nyang na cit eungkong, ticém ideh, uleue. Ataupun berkata para sahabat bahwa sungguhnya syakhs memperbuat demikian bergaul lom serta manusia, karena bahwa jadilah mereka itu menghadir oleh mereka itu akan maulidnya. Geutreun gobnyan karena geuneuk peugét acara khauri mulod. Geujak ureuëng gampông teuk jak pajoh khauri. Tatkala meunyoe jinoe kon maulid Nabi, maulid droe geuh. Pura ikot ulang tahun. Ulang tahun pih ka itamah-tamah, ulang tahun lahé bak ma teuh. Ulang nyan ulang tahun perkawinan. Na icatet tanggai watée nikah, watée peresmian, ulang tahun. Ulang nyan ulang tahun aneuëk lom. Nyan teuingat geuh watée trok lam glé. Tawoe gampông tapeugét khauri, maulid Nabi, maulid droe teuh, maulid peurumoh, maulid perkawinan, maulid aneuëk. Hana pré khauri, pulang meunyoe aneuëk rapat-rapat. Au nahwi zalika. Hai, peugah saboh-saboh. Neuk meukhauri aju na roh mandum. Bahkan wajéb peutanggong treun ureuëng nyan di ateueh bahwa sungguhnya treun nyan geupeubuet lé gobnyan khalis liwajhillah, di bab jroh zan dan jroh akhlak serta kawan-kawannya yang muslimin. Na cit jalur tapeujroh zan, bunoe kan ilat fasidah. Penyebab nyang hana gét. Na saboh jalur teuk takeudi keu gét. Geutreun gobnyan daripada uzlah, untuk geujak peurunoe ureuëng laén teuntang akhlak nyang gét. Nyan tapeujroh zan keu ureuëng treun. Meunyoe bunoe ilat fasid, nyan zan nyang hana gét. Jadi, ada dua jalur, geuteukeudi keu gét treun, adakala keu hana gét. Tapi di tanyoe na bée desya tacok bab husnudzan. Maka jauhkan dirimu, hai saudara lôn, bahwa engkau sangka pada seseorang daripada hamba Allah yang keu asing droe di tempat-tempat yang tersendiri, turbah nyan hana miyueb manyang, tapi padang jiôh ngon ureuëng ramé. Meunyoe jabal, gunong, sawaan, bék taanggab santeut mandum. Lagée bunoe, memang na satu sisi, peue bunoe geutuléh, da'in illatin fasidah, hana gét geutreun nyan. Tapi di sisi laén, na nyang gét di dalam bidang husnudzan geutanyoe keu ureuëng nyang ka treun nyan. Jadi, bék tacap saban mandum. Uroe nyan ék, uroe nyoe ka treun, pat na jeuet keu buet nyan, bék meunan mandum. Tapi na cit nyang jeuet keu buet, beralih daripada uzlah kepada turun kepada masyarakat ramé untuk geupeurbaiki akhlak ureuëng ramé. Jadi bunoe reuncana ka geuék keudeh, hana pike keu seumeubeuet nyoe jih, nyoe geutreun keuneuk jak peubuet ureuëng teuma. Kembali kepada yang bermanfaat cit. Bahkan, ka lheueh tapeugah sabe, seumeubeuet leubeh gét daripada ibadat untuk pribadi sendiri. Meuratéb, seumayang, puasa, keudroe nyan seumeubeuet na manfaat keu ureuëng laén. Cuma bak tapeugah bacut, hana mangat, karena geutanyoe ureuëng seumeubeuet. Sikira lôn bagian Langleh, lôn treun dia peugah nyan cocok. Tapi karena lôn ureuëng seumeubeuet, sang-sang lagée tapeugah keudroe, tapi kon tapeugah keudroe, nyan hadis Nabi. Ka glah. Kan? Manfaat mutaaddi. Sehingga leubeh Nabi dengan para sahabat. Karena Nabi pertama na wahyu, kemudian wahyu nyan geusampaikan kepada umat dengan melalui taklim. Lagée surah bunoe di pesantren Nabi di Madinah. Peureutoh na reutôh khilaf nyan. Ahlus Suffah. Nyang keuh murid Nabi, para sahabat, murid. Apabila kamu lihat salah seorang mereka itu bergaul akan manusia, ureuëng nyang uzlah bunoe, ék lam glé bunoe jak ibadat, ka geutreun lom lam masyarakat, nyan bék tacap saban mandum. Na dua, na nyang illatin fasidah, hai geuduek lé di, pike mangat, ka geutreun. Na nyang geutreun geumanfaatkan diri geuhnyan untuk ureuëng ramé lom, yaitu seumeubeuet. Peurunoe akhlak. Dan gata komentar bahwa su ini ureuëng nyang ka treun sungguh terputus daripada manusia. Ka inqita, inqita, bunoe pulung mana mengasingkan diri, ka lheueh geuék tiga. Fama lahu wa li mukhalatatihim. Ngapain lagi bergaul dengan mereka itu manusia? Bahkan yang wajib, walaupun bunoe jeuet tapeutanggong kepada na ilat yang fasidah, yang wajib ka meunan bahwa kaum sangka dengannya akan kebaikan. Yang kedua tacok, husnudzan. Geutreun nyan meunurot ijtihad gobnyan hana gét lé gobnyan geuduek u glé, karena di gampông teungku nyang seumeubeuet ka meuninggai meusaji. Nyang ka geutreun, ya seumeubeuet teuma. Ka habéh. Fa'lam dzalika, ketahuilah ilmu akan demikian, puja bagi Allah po sekalian alam. Lom. Dan di antara akhlak mereka itu, para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum itu tidak mementingkan mereka itu dengan urusan rezeki. Ureuëng nyan geupeusaban droe laju deungon tulo, tulo na toko. Nyan na eumpung, eumpung bak istirahat malam. Óh beungoh meurangkat. Rezeki ka geuteukeudi lé Allah. Nyang ka geuteukeudi nyang jeuet meuleset. Ingat sejarah Ibrahim bin Adham. Mengikat jaroe, mengikat kaki, rezeki trok. Dan terbuka dada mereka itu apabila tidak, nyan bagian éh malam. Yabit. Geuéh malam hana péng sajan. Geutanyoe han deungoe kan? Pane teungeut singoh kupi ngon pulot. Nyan lam ulée teuh peulantak. Basa gasa makanan nyan peulantak ureuëng tuha kheun. Khop-khop, pajoh khop-khop. Ban beungoh ka khop-khop, ka khop-khop peulantak. Nyan lam ulée geutanyoe maka teungeut. Han teungeut, mupike keu singoh. Nyoe ureuëng nyoe hana geupeuéh malam di sisi seorang mereka akan 1 dinar dan tidak dirham. Kanker. Kantong kering malam. Geuéh keudroe istirahat, hana teuingat keu singoh peue tapajoh. Dan adalah mereka itu benci, mereka itu menyimpan kut untuk esok hari. Ya, kalau kan hanya kantong kering. Tem breueh pih kering, ie lam guci pih kering. Semua makanan dan minuman tidak ada malam. Yang ada tidur. Bangun tidur, salat, ibadat. Dan apabila terjadi bahwa sungguh seseorang mereka itu menyimpan kut untuk besok atau seminggu, sejumaat, atau sebulan, atau umpama demikian, adalah demikian atas nama isteri, tidak atas nama dirinya. Nyan, ka guru bacut, hai, ka guru bacut, bunoe kering mandum. Teukeudi na cit, kan keudroe geuh, aneuk peurumoh, droe geuh, geutheun, krik, krok, krik, krok, aneuk bak ibeudôh. Mak, susu, mak, ruti, pulo nyang lakée dinamit. Soe nyang ka na aneuk, nyang lagée nyan ju. Kan ateueh nama dirinya. Taskinan, keupeue geupeutanggong lagée nyan, bunoe sang hana sapeue na, teukeudi na, kan keudroe keu aneuk peurumoh, menenteramkan bagi ittirab. Teuka beda-beda pendapat yang terkadang terjadi pada hati isteri jika tidak ada di sisi mereka itu sesuatu yang akan makan oleh mereka itu, isteri, keluarga, akannya sesuatu. Meunyoe droe geuteungku karena ka trok derajat puro bunoe, zuhud. Para sahabat nyang ka trok tingkat zuhud kan hana otomatis aneuk peurumoh pih zahid. Ha, singoh keureum-keureum baju awaknyan, óh beudôh beungoh ilakée eumpeuen. Nyan keuh geucari solusi teukeudi na di antara para sahabat geusimpan makanan untuk besok, sebulan, 1 minggu dan seterusnya demi keluarga, bukan untuk kepentingan dirinya. Hana kureueng zuhud gobnyan bak saidang mantong. Nyan lagée nyan geupeutanggong. Dan terkadang-kadang terjadi salah seorang mereka itu, para sahabat, dalam brok zan. Kon sahabat nyoe. Hi awak jih hai, hi awak jih hai. Ailah. Ailah. Keupeue keu sahabat tajak puwoe nyang kon-kon. Terkadang-kadang jatuh seorang mereka, salah seorang mereka itu ailah, keluarga bunoe, brok zan kepada Po Azza wa Jalla. Meunyoe hana keubah lé yah makanan geutanyoe, brok zan keu Allah Taala. Pu cit lam Quran, "Innallaha yarzuqu man yasha." Uroe nyoe hana gobnyan. Ka keudeh iwoe dhamir. Brok zan keu Allah kon keu suami. Nyan keuh nyang geutakot. Maka geupeutanggong teukeudi na para sahabat nyang troh makanan untuk kepentingan keluarga. Karena nyang zahid gobnyan, keluarga hana lom zahid. Dan berkata sebahagian mereka itu para sahabat terkadang-kadang menyimpan kut Menyimpan ianya ba'duhum akan makanan pokok yang geuyakin rot jalan kasyafnya bahwa sungguhnya makanan itu, qut itu rezekinya. Para sahabat nyang ka trok tingkat zahid na nyang kasyaf. Dalam kasyaf gobnyan deuh geukalon, saboh umpang breuh nyan jatah gobnyan, rezeki gobnyan nyang geujok lé Allah nyan geusimpan, karena ka pasti atra gobnyan. Nyang hana pasti atra gobnyan, atra gob jok, atra geurumpok bak geumita, geucari nafakah nyan geuanggap terminal. Ureuëng nyang saleh, ureuëng nyang zahid, harta lam jaroe gobnyan kon atra gobnyan. Beda ngon geutanyoe. Geutanyoe adak kon lam jaroe ka ikeue atra tanyoe cit aju. Gobnyan lam jaroe ka geumat harta nyan terminal, menunggu pemiliknya datang. Soe pemilik, soe nyang lakée. Maka taeu na ureuëng saleh bubagaih tajak lakée. Na peue-peue geubi eunteuk nyang ka na lam jaroe gobnyan untuk geuhabisi untuk infak, hana geutroh. Tapi meunyoe aulia nyang kasyaf geuteupeue rezeki nyang ka trok atra gobnyan, nyan geukeubah. Nah, nyang lagée nyan. Berarti geutanyoe tinggai, oh, terjadi ka na ho tapeutanggong, ka tabeuet. Nyan aulia gobnyan. Sahabat gobnyan, sahabat hana troh makanan, nyan geutroh ajoe, ka deuh lam kasyaf bunoe nyan milék gobnyan. Nyan hana lam jaroe gohlom teuntu milék. Nyang istilah lôn nyang terminal, moto tamong mandum keunan. Dang-dang ijak u Lhok, trok Bireuen tamong terminal. Ureuëng jaga terminal ataupun na nyan. Nyan ijok u ribée tu kan, kan? Itu bi moto ijok u ribée tu teungoh blem-blem. Nyan, jeuet tapakai tanyoe, ya. Wala, la yasihu li ahadin ghairi. Tidak boleh makanan bunoe bagi seseorang selainnya ureuëng nyang kasyaf bunoe. Payah geutroh jeuet-jeuet keu gob. Ai yatanawala minhu syai'an, bahwa diteugom maju tuboh makna nak roh mandum, meunyoe teugom cok ngon gaki, cok ngon jaroe, cok ngon babah, cok ngon idong, tanawul. Hanjeuet atra gob. Dan tetapi sungguh lôn deungoe Saidi Ali Khawas rahimahullah taala berkata, ia siteungoh dari kesempurnaan ureuëng arif apabila geuteupeue ateueh bahwa sungguh sesuatu yang fulani, sesuatu jih, ya, jih makna jih, fulani jih hana peue barang. Sesuatu jih, min rizqihi, setengah daripada rezekinya, alla yukhzinuhu, bahwa jangan menyimpan ia akannya. Nyoe ka laén lom, no. Bunoe jeuet simpan, meunyoe ka deuh lam kasyaf rezeki gobnyan. Ureuëng laén han jeuet cok. Tetapi Said Ali Al-Khawas adak ka deuh lam kasyaf. Nyan rezeki gobnyan han jeuet keubah meunyoe gobnyan ka trok tingkat arif nyang kamel. Inoe sempurna arif. Arif kana sempurna atra bunoe nyang deuh lam kasyaf milék gobnyan bék keubah cit. Meu-efek cit, meunyoe ka na lam jaroe teutap na efek, efek samping, efek depan, efek belakang, samping kiri, samping kanan. Bal yasbiru, tetapi geusaba siat, sehingga datang akannya pada waktu yang telah geujadi akannya lé Allah Taala dalamnya waktu. Bék gacok, deuh ka deuh lam kasyaf. Na rezeki nyang khas untuk gobnyan. Bék cok ilée, péh trok. Nyan, geusaba siat beutrok. Meunyoe tacok ka na useuha, jak cok. Bék cok, meunyoe ka atra geutanyoe, trok keudroe, peue keu ureuëng tuha roh. Mukabalah, meunyoe rezeki bak bibi lheuet rhot u luwa, hana nyang rhot dalam hana. Hana, ka hana, hana peureulée. Geusaba geupéh preh trok keudroe bék gacok. Pakon? Mengutamakan bagi kosong tangan daripada dunia ateueh imsaknya. Meunyoe ka tacok ka dang-dang tapajoh, kan ka lam jaroe geutanyoe. Nyan, hana lé zahid nanti. Ka kureueng zahid. Karena tidak ada faedah bagi simpan. Nyang rezeki cok pajoh laju. Ha, meunyoe na jeuet keu ék, tatoh ék, mana jeuet keu ék, jeuet keu asoe kadang. Ka keutumbon, gantoe bajée. Tumbon, gantoe bajée nyang lé. Nyan dub geupeulihara Bék na harta yang tersimpan untuk besok bak ureuëng. Zuhud, hana meuho lé. Padahai ka deuh lam kasyaf, atra gobnyan, rezeki gobnyan, ureuëng laén hanjeuet cok, preh trok bék cok. Nyan ka habéh, ka habéh ren tura. Dan sungguh lôn deungoe Syekh Ali Nabtini, lheueh nyoe hom Al-Basir lom rahimahullah taala berkata, ya, siteungoh daripada syarat ureuëng nyang jeuet meurumpok ngon Nabi Khidir alaihissalam, ureuëng nyan daripada aulia, han jeuet beurangkasoe berarti, bahwa tidak menyimpan kut untuk esok hari, yang syarat pertama. Ureuëng ka trok derajat aulia untuk jeuet meurumpok ngon Nabi Khidir, bék pernah simpan makanan untuk esok malam keubah keu singoh. Peulom sibuleuen, sigoe Jumat, sithon, hanjeuet. Maka barang siapa menyimpan kut untuk besok, tidak akan berkumpul ia dengannya Nabi Khidir, walaupun ada ia ateueh ibadat sakalain. Sidroe ureuëng geuibadat lagée jin dan manusia nyang peugeuhan bumoe, padub miliar ureuëng jinoe, padub miliar jin. Nyan dub geuibadat sidroe ureuëng, tapi meunyoe na geukeubah makanan malam untuk besok, han seb syarat untuk meurumpok ngon Nabi Khidir. Meunyoe geutanyoe peue takheun, hanjeuet tan deh. Peue ka peunteng that teuma. Ya, ke? Padahai Nabi Khidir itu ureuëng nyang kana ilmu laduni, nyang hana bisa tapelajari dengan ilmu muktasab. Kan sangat penting untuk meurumpok, untuk tabelajar peue-peue nyang ka geuteupeue lé gobnyan melalui ilmu laduni, lagée Nabi Musa. Na kan? Nabi Musa ka na meurumpok ngon Nabi Khidir. Nyoe Nabi Musa. Hana meurunoe. Cit han geubijak sajan keu, hai ka saban teuh. Ya, wan phon meurumpok ka geuproh jalo ju. Lé geuék jalo trok blah déh geucok palée geukhak. Nyang phon meurumpok. Kan han ikab bak ulée tanyoe. Ata gob, tapakek siat, lôn nyan taproh. Meunyoe ileumé zahir kan han cocok. Tapi Nabi Khidir mempunyai ileumé laduni na peurampok. Peurampok. Peurampok meunyoe gét icok. Meunyoe ka patah meudua krek papeuen han icok lé. Di ureuëng po jih peugét. Nyan. Nyan contoh. Na payah peugah lom lé boh teuk. Kon uroe nyoe, uroe nyoe laén. Kana saboh mantong ka jeuet. Watée beuet tafsir nanti. Qala Syekh Ali lom. Dan setengah dari posisi Nabi Khidir alaihissalam, bahwa mendatang ia mengunjungi ureuëng arif dalam jaga. Ureuëng nyang ka trok tingkat arif. Bék tuléh deh. Arif beuibuet. Geujak meurumpok lam jaga lagée bunoe cerita ngon Nabi Musa. Nabi kan di ateueh ureuëng arif lom. Dalam jaga aju meurumpok. Geujak kunjung kan. Dan muridin fil manam. Ureuëng nyang gohlom trok tingkat arif, baru jeuet keu murid, nyang murid lam kitab tasawuf, peue? Ureuëng menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Nyan lam lumpoe meurumpok. Ureuëng nyang ka trok bak arif lam jaga. Karena murid tidak sanggup di atas bergaulnya secara jaga. Ya, meunyoe ureuëng baru geutempuh jalan peutroe droe kepada Allah, ureuëng ibadat, han sanggup meurumpok ngon jaga, lam jaga. Karena demikian mendatang ia Khidir akannya murid dalam teungeut. Mengajar ia Khidir akan murid akan adab nyang hana lom jiteupeue lé murid akannya adab. Jak seumeubeuet rupanya. Kehebatan Nabi Khidir geuseumeubeuet watée ureuëng teungeut. Nyoe ureuëng nyan amper mantong reundah. Meunyoe ureuëng amper ka ék watée ka trok tingkat arif, nyan lam jaga peubeuet. Dan sungguh adalah Abdullah Yasri, salah satu rijal risalah, rahimahullah ta'ala. Berhimpun Khidir dengannya Abdullah, Abu Abdillah, nisbah jaga, dan ngobrol ia akannya sepanjang waktu. Nyan hayeue that gobnyan. Meurumpok lam jaga deungon Nabi Khidir, geupeugah haba treb. Kemudian, terputus ianya Khidir daripadanya Abu Abdullah sesudah demikian dalam jaga. Treb-treb ka hana meurumpok lé lam jaga, dan jadi Khidir datang ia akan Abu Abdullah dalam teungeut. Ka beurubah, barokon jaga meurumpok jinoe ka lam teungeut. Qala, kheun ureuëng nyang kheun, nyang ka teuntée kan? Maka geutanyong ianya Abu Abdillah akannya Khidir tentang sebab terputusnya daripadanya, terputus Khidir dari Abdullah nisbah jaga. Barokon lam jaga neujak, nyoe pakon lam teungeut. Maka menjawab Khidir baginya Abu Abdillah, kami tidak akan bergaul seseorang yang menyimpan rezeki untuk besok. Ipat salah. Na simalam hana geupeuhabéh pajoh, peue nyang na hana geuseudeukah, geukeubah keu singoh. Nyan penyebab hana meurumpok lé lam jaga dengan Nabi Khidir. Dan, oh, dah, dah, dah. Maka berkata ia, Abu Abdillah, kan, ya, "Wa anta qad qulta," di gata na takheun bak peurumoh teuh pada saboh watée pulan, "Ambil olehmu ini dirham," maka masukkan dirham dalam dompet untuk besok. Nyan, na péng sidirham tinggai malam nyan geuhé peurumoh, nyoe ka cok ka pasoe lam dompet ka keubah beugét keu singoh. Nyan, nyan hinan salah. Karena syarat bunoe bèk na troh makanan untuk besok. Karena makanan saban ngon péng, péng saban ngon makanan. Ka ba ulée droe, lagée lôn peusaban péng ngon méuh lam seminar uroe nyan. Karena begitu na péng, na makanan, tajak bak ureuëng meukat, tajok péng, jijok makanan. Sama dengan keubah péng, keubah makanan. Nyang bunoe kon tabri lé kon, kon makanan han geubi keubah, bèk neudebat. Nyan hana salah gobnyan. Kon makanan keubah, kon ruti, kon breueh, kon bu. Péng. Péng sama dengan makanan. Ruti padum peulo sikrek, 1000. Na péng 1000 tajak keu ijok aju ruti. Berarti péng takeubah nyan sama dengan lagée keubah makanan. Péng sama dengan méuh. Maka watée na ureuëng tanyong na keunong zakeuet péng, nyan phon teujaweueb hana deh, karena nyang na lam kitab méuh ngon pirak keunong zakeuet, péng hana keunong. Ka jeuet, péng neuboh zakeuet na buku. Keubah na geusok ngon péng tiep uroe akhirat. Péng nyan geupeugah keu setrika. Voltase neuraka ka lagée hinoe 220. Geusok teuh bak rueng singoh. Ka nyan ayat ureuëng han tem boh zakeuet. "Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, hadza ma kanastum." Geugeusok rueng, geugeusok dhoe ngon setrika. Seuuem amper dari apui neuraka. Geukheun lom, nyoe atra nyang ka troh baroe hana ka boh zakeuet. Ha, keunan. Maka watée seminar nyan lagot atra lôn, lôn pike han lagot. Sama diakui na syekh watée nyan, syekh dari Yaman. Ka lagée nyan laju. Nyoe ngon keumpat adoe pu singoh uroe akhirat. Bèk dawa, hana galak dawa. Nyang cocok bak pikeran, ya, silakan. Hana, mana salah. Tanyoe pikeran ka lheueh tapeuteubiet. Nyan sagai salah. Geukeubah péng untuk singoh. Kheun Abu Abdillah, sahih dzalik, geuakui na. Haba-haba Nabi Khidir na geuyue keubah péng, geuakui. Hana, meunyoe tanyoe kan, peue neupeugah na, peugah macam-macam keu lôn. Nyoe sahih peugah. Na geuyue bak peurumoh, geuyue keubah péng keu singoh 1 dirham. Sahih. Dan tetapi lôn, lôn tobat kepada Allah Taala daripada troh. Nyoe ukeue han lé peugah. Karena syarat taubat ka ukeue pane u likot. Nyang u likot meunyoe teungoh tapeubuet, tinggalkan. Meunyoe ka lheueh, tasesali dan cita-cita akan tidak kembali lagi. Nyan tobat nasuha. Berkata perawi lom, orang yang berkata, dan sesudah kejadian demikian tidak pernah datang ia Khidir akannya Abu Abdullah dalam kondisi jaga hingga bahwa meninggal ia. Hana lé lam lumpoe meunyoe na, tapi meninggal Abu Abdullah hana lom, hana tom geujak Nabi Khidir lé. Seperti barang nyang geupeugah keudroe lé Abu Abdullah dalam sakét meninggalnya rahimahullah taala. Geucerita di akhir hayat gobnyan, lôn jameun meurumpok lam jaga ngon Nabi Khidir, dudoe lam lumpoe, jinoe hana trok lé. Dan adalah Uwais Al-Qarni rahimahullah taala berkata ia, tidak menerima oleh Allah daripada hambanya satu amalan, padahai orang tersebut bimbang dengan urusan rezekinya. Ibadat cukup le, até habéh keu eumpeuen singoh. Ék na singoh, ék na peue tapajoh singoh, ék na beureumaté singoh, tajak tayamum na meurumpok 20. Keudeh-keudeh pikeran. Nyan seumayang, beuet Quran, puasa, hana yum menurut Uwais Al-Qarni. Hana geuteurimong amalan meunyoe susah até keu rezeki. Pakon? Karena ureuëng nyang susah dengan urusan rezeki, susah bagi Allah Azza wa Jalla. Kureueng percaya keudeh. Padahai dalam ayat, hana tu'oh lé ayat, Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Cuma, óh tabeuet kitab, meunyoe lam ayat kontan hinan hana kredit. Óh tabeuet kitab ka kredit. Rezeki madmun bisa deuek 60 uroe han maté. Karab maté, trok. Dum na trok, boleh jadi saboh am sagai. Jadi hana pat meuleumah meunyoe rezeki madmun. Murajaah kepada kitab Muraqi Ubudiyah. Meunyoe takalon ayat, teutap na sabe. Padahai jeuet karena mogok makan nyang paleng treb di donya 60 uroe. 62 meunan baru maté. Nyang keuh lagée nyan, peutheun rezeki madmun nyang geuangkée lé Allah Taala bisa deuek 60 uroe. Keuneuk iteubiet nyawöng, trok. Karena gohlom trok watée tanyoe. Gohlom trok watée maté. Trok rezeki, dum na trok. Jeuet tagun bulumak, hana. Sekedar meutheun nyawöng. Ya, nyang penting ka salah surah lom. Nyang keujih, tanyoe bak cok huköm bak Quran dan hadis. Cok lam kitab. Ka jeulaih, ka lheueh geuayak. Meunyoe tacok huköm bak Quran dan hadis, adak teupông, teupông ban lheueh geutôb mantong. Na teungoh hinan, na aneuk batée hinan. Geucok geuayak, lheueh geuayak nyan ka murni teupông. Huköm nyang ka na dalam kitab. Hasil kerja para mujtahid. Dan ureuëng nyang susah keupo teuntang rezeki, han geuangkat baginya akan amal. Hana yakin keu Allah geubri rezeki geutanyoe, hék taibadat, hana geucok, hana geutueng. Komentar pengarang, kadang-kadang mementingkan oleh seorang hamba bagi rezekinya dan berusaha ia pada mencarinya dengan tiap cara, karena mementingkan dengan urusan Allah, dengan perintah Allah dengan berusaha. Nyoe ka geucungoh. Ka geucungoh. Tanyoe ka hanjeuet meubacut susah keu rezeki. Nyoe pengarang geucungoh bacut. Na surah cit ureuëng geupeugadôh droe ngon mita rezeki macam cara, geujak u laôt, geuék u glé, geujak baneuheun, geujak u blang. Kan perintah Allah dengan berusaha. Bahkan na hadis saboh, hadis kudusi, "Harrik yadak, anzil alaika rizqa." Gerak tangan. Nyan geuseubut satu juzu, peuenteuk gerak-gerak jaroe mantong hana neujak. Gerak anggota, baru lôn peutreun kepada rezeki. "Harrik yadak, anzil alaika rizqa," nyan hadis. Dan hana geupakat teungku nyoe ngon lôn. Lôn pih hana lôn tanyong bak nyan. Nyang hinan nyang peunteng jeuet. Geupeugah mantong bi amrillah ta'ala bil kasbi. Seorang mencari rezeki karena ada perintah Allah untuk berusaha. Di mana perintahnya? Itulah hadis kudusi. Peue tahu lé? Hai ka treb that lôn beuet lôn, bék meupikiran, pakon jeuet geudum. Bék keunan pikiran, tugaih droeneuh nyang lôn bi neucok, meunyoe neukira na manfaat, nyoe hana na masalah. Nyang baki, bunoe ka hanjeuet, nyoe ka na peurintah. Geukomentar lé pengarang, "La syakkan," kon gobnyan ragu pada bahwa sungguh Allah geusia-siakan akannya, kon Allah hana teuingat keu gobnyan untuk geubri rezeki, kon, geulaksanakan peurintah. Nyan paki. "Ala diddi dzalika yuhmalu kalam Uwais radhiyallahu an." Sebalik demikian dipertanggungkan kalam Uwais radhiyallahu an. Haba Uwais dilikot nyang ureuëng teuingat-teuingat keu rezeki hana geuteurimong amalan, gobnyan teubayang lam ulée geuh Allah geusia-siakan gobnyan. Hana meunentang lé. Maka di antara dua boh ibarat, dua boh perkataan, geuyue cari solusi atau jalan keluar. Istilah usul peutanggong. Nyang geupeugah lé Uwais hana teurimong amalan, teuringat gobnyan Allah ka tuwoe keu gobnyan, maka geujak seutôt teuk rezeki. Peue taseutôt meunyoe Allah hana geubi? Hék taseutôt, han meurumpok. Nyan nyang Uwais peugah bunoe han geuteurimong amalan. Nyoe mencari rezeki peurintah Allah, dalil hadis qudsi bunoe. Keunan gobnyan, karena peurintah geuyue cari. Meunyoe hana tacari han geubi meunurot hadis nyan. Meunyoe basa Aceh, jeuet lôn tamah lom. Meugrak jaroe, meu-ék igoe. Tafsir hadis qudsi. Kalon, kalon laju, nyang keu lagée nyan, hadis pih na, basa Aceh pih na, haba rudah. Karena ulama jameun, ulama Aceh, untuk memudahkan penyampaian ilmu kepada si awam, geuistilahkan dengan bahasa Aceh. Meunyoe takheun harrik yadak anzil alaka dzika, reudôk hana jiteupeue meunyoe ureuëng hana beuet. Meunyoe droeneuh geulanteue-geulanteue duri kan. Geubalah ibarat dengan bahasa Aceh, meugrak jaroe, meu-ék igoe. Na payah tafsir hana lé meunyoe ka muphom harrik yadak. Mangat kan? Nyoe terakhir nyoe, hana lé lôn nyoe. Hai singoh ka woe abi. Terakhir sementara. Dan sungguh dikatakan orang satu kali bagi Abi Yazid, nyan pih Bistami baréh di, kon Bus. Ureuëng geuboh nan aneuëk Bustami. Bustami nan nanggroe. Berarti meunyoe nan aneuëk neuboh nan Bustami, berarti na cok nan nanggroe bak teumpat Abu Yazid duek. Peue kheun, "Anta min aina ta'kulu wa tasyrabu?" Na ureuëng tanyong bak Abu Yazid, "Kah pat ka jieb ié, pat ka pajoh bu?" Geujaweueb, "Dari sekira-kira memberi rezeki oleh Allah akan lalat dan nyamuk." Lagée nyamok. Nyamok watée ka di jak dong bak pha ureuëng ipiep laju kan. Ilalat meunan cit pat nyang na cabok jak dong laju, ipiep laju nyan nanoh bak cabok nyan. Jadi rezeki lôn lagée lalat dan nyamok. Adakah maka engkau lihat akannya Allah, peue nyan, memberi makan ia akan lalat dan nyamuk dan tuwoe ia? Keunan ujong maksud jih. Lagée nyamok dan lalat na tom deuk? Hana. Meunan ilôn. Pat neupajoh bu, pat neujieb ié. Peue ka tanyong lagée lalat ngon nyamok laju. Na tom tuwoe Allah rezeki lalat ngon nyamok, pat rezeki nyang peugah bunoe laju. Nyamok asai ka di mita laju, pat na darah jak ipiep laju. Hana payah ceumatok. Na, ngon nyan, ngon paruh. Ceumatok di ngon paruh. Jadi, Abi Yazid Bustami hana terikat até untuk makanan. Hana pike pat makanan. Geukira laju lagée nyamok ngon lalat. Na saja trok geuroi. Berkata, ureuëng berkata lom. Geuseumayang, ianya Abu Yazid, di belakang imam beberapa waktu. Maka menanya akan Abu Yazid oleh imam, nya imam seumayang pada satu hari. Dan berkata ianya imam baginya Abu Yazid, bahwa sungguh lôn, lôn kalon gata hana usaha bagi gata, maka di mana engkau makan? Keu ibadat nyang na, usaha untuk mita péng nak na peue geupajoh hana. Geutanyong, hana ék geutheu até nyan. Pat neupajoh bu, pat neujieb ié. Maka berkata baginya imam oleh Abu Yazid, Biarin olehmu akan daku, aku ulangi seumayang yang aku seumayang, akannya seumayang di belakang kamu, kemudian baru aku jawab akan engkau. Meunyoe lam pertanyaan, neubi idin kujak seumayang laén ilée, hana sah aku seumayang bunoe ngon droeneuh, enteuk baru kujaweueb. Nyan, amper rayeuk Abu Yazid, amper rayeuk imum, amper ubeut. Ban kalon ureuëng hana berbisnis ujong deuk grah. Hingga geutanyong, "I droeneuh hana useuha sapeue, pat neupajoh bu, pat neujieb ié, kuseumayang laén lé." Hana sah seumayang meunoe. Pakon hana sah? Kalon keunoe bék kalon ateueh lôn. Karena kamu tidak engkau kenal akan Allah Taala. Nyan. Imum hana ituri Allah. Itu dipike di imum Allah ureuëng peujeuet-peujeuet manusia mantong eumpeuen hana kira. Khalaqa Adam, inan, khalaqa leumo kadang. Eumpeuen hana. Wa yut'imu Adam hana kan? Soe na beuet Quran hana. Yut'imu Adam. Hana katuri Tuhan ika, ka göt. Dan tidak sah seumayang orang yang tidak mengenal ia akan Allah Subhanahu wa Taala. Dalil, la tasihul ibadah illa bima'rifatil ma'bud. Ibarat kifayatul ghulam. Bukan hadis. Peue tahe lé? Hai teungoh lôn peugadôh ata nyan, bék keumbali keupada ayat dan hadis. Kitab-kitab Jawoe jeuet mantong. Kon nyoe lagée nyan meutuléh. Nyoe bak kitab nyang ubit lom, masailai awaluddin ma'rifatullah. Nyan hana ituri Allah. Maka hana sah seumayang, seumayang laén lé. Abu Yazid. Qultu, komentar pengarang, ini tidak menentang akan satu hadis, "Sallu khalfa kulli barin wa fajirin." Hadis Nabi geuyue seumayang di likot ureuëng pasék, di likot ureuëng nyang gét. Hana geupiléh imum. Abu Yazid pakon geupiléh. Karena hadis datang pada top bab huruf ateueh a'immah. Hadis nyang geuyue ikot barang sasoe dong imum mantong, teuntang geularang geutanyoe meunentang peumeurintah. Soe jitunyok lé peumeurintah jadi imum, bék-bék protes tu keunan. Bék lôn imum uroe nyoe, lôn gét lôn turi Allah Taala, gata likot, karena gata imum peumeurintah. Hanjeuet. Nyan dub kunci peumeurintah nyang sah tidak boleh memberontak. Oh ka. Khuruj alal a'immah, memberontak terhadap pemimpin. Nyang hinan geupeuduek hadi adak pasék ka ikot laju. Bék icap kah ureuëng pemberontak. Geuyue hindari jih. Bunoe hansa jih ka tingkat level ateueh. Level ateueh. Abu Yazid hansa ikot karena rendah that imum. Geutanyoe biasa soe-soe nyang ditunyok ikot laju sehingga surah Abu Tanoh Mirah tajak u Arab, karena idéh imum resmi, imum pemerintah tunyok Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Ikot laju, peue mazhab, mazhab, tapi meurunoe. Teuh nyang payah meurunoe, nyang bék meusambong teukeubi deungon bis, ngon al. Alhamdulillah. Karena imum idéh hana baca bismillah, hana dijihar. Adak ureuëng mazhab Syafi'i dilantik jadi imam di dua boh masjid nyan teutap hanjeuet jihar bismillah. Peraturan nanggroe gob. Ditanyoe ureuëng Syafi'i asai bék meusambong tapeujroh zan, karena bunoe tabeuet tahsin zan. Karena nyan ureuëng malém ban peuet mazhab, diteupeue na ureuëng Syafi'i sebagai makmum, disir jalan keluar bék sampai han sah seumayang ureuëng Syafi'i, han dijihar peraturan nanggroe. Cuma ladôm deuh sir nyan. Tapi di Madinah. Meunyoe Mekah hana deuh. Kon deuh ngon hana deuh nyang penting. Zaman antara ra takbir dengan alif alhamdulillah na teungab lam kadar lôt bismillahirrahmanirrahim. Ka sah ikot. Nyan geupeugah lé Abu Tanoh Mirah, dua boh meuseujid nyang jeuet lagée nyan. Karena imum resmi pemerintah. Dalam perjalanan Madinah ke Makkah na dua tempat dipiôh bus, makan malam kadang-kadang dan salat. Nyan bék ikot imum inan. Nyan imum lagée imum gampông. Geutunyok lé ureuëng tuha gampông, kon imum peumeurintah. Seumayang saban hana bismillah cit. Han geubi ikot. Ya, nyan na lam Tuhfah di dalam. Pakon nyang imum resmi takot fitnah. Nyan birrin wa fajirin geuyue ikot lé Nabi. Bak teuma Abu Yazid pakon meudeh jih makam gobnyan ka tinggi, sedangkan imum lam perkataan imum jeuet geudrop haba ureuëng hana turi Allah, hana rehab até keu peulantak bunoe. Ya, ata nyang ikah ka peubuet dan sapeue, pat ka pajoh bu, pat ka jeuet ie, kan? Geuanalisa, oh, hana ituri Allah. Nyoe ureuëng turi Allah, han trok keunan pertanyaan, karena lagée jamok ngon lalat. Nyan, asai na jamok, na rezeki lalat, na barang nyang meudarah, na rezeki nyamok. Hana payah buka usaha. Wa hadza fi maqamil kamal lil imam. Hadza ata bunoe nyan. Ata Abu Yazid kan, bak posisi sempurna bagi imum. Imum baru sempurna beumakrifah terhadap Allah. Dan ketahui olehmu bahwa sungguh dalil kaum ulama-ulama sufi, teuh dalil hanjeuet troh makanan. Barang yang diriwayatkan bahwa seseorang menghadiah ia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiga ekor burung beureukiek. Ha? Na ureuëng jak jok beureukiek keu Nabi lhée boh iku. Ulée-ulée na tapi ka iku mantong. Maka memberi makan ia Nabi kan khadimnya Nabi akan satu ekor daripadanya tiga, geujok keu khadim saboh. Maka tatkala adalah esok hari, membawa ia khadim akan Nabi dengannya satu ekor. Ikeubah rupanya lé khadim hana ipajoh. Ka simalam, teungoh iba lom bak Nabi, geudhôt. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adakah tidak aku larang kamu?" Keupeue kie? Tang-tang ureuëng inong, eh? Ya. Khadim, oh, inong kan. Khadim nyan hana geuboh ta dak inong, khadim mantong. Khadim Nabi ureuëng inong. Geujok saboh. Singoh ka iba jak jok keu Nabi lom. Kheun Nabi, "Adakah tidak aku larang kamu bahwa kamu simpan sesuatu untuk esok hari?" Nyang geutuléh tarfa'i, tarfa'i kan angkat. Angkat. Han cocok nyan. Simpan laju. Karena Allah Ta'ala akan mendatangi ia dengan rezeki tiap-tiap besok pagi. Allah akan siapkan keu geutanyoe rezeki singoh uroe. Keupeue takeubah ata malam. Hitam. Nyan dali kaum. Dali para ulama sufi yang tengah menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah, hanjeuet troh makanan. Maka cobalah olehmu diri kamu, hai saudara lôn, bagi tidak menyimpan sesuatu untuk besok. Nyoe pesanan pengarang keu geutanyoe, tacobalah peuhabéh malam laju. Han habéh lé, han lét pruet, jok keu ureuëng laén. Maka jika katakan akan diri kamu tidak mulus jih até teuh, harab. Harab até mah hana takeubah, takot deuk singoh beungoh. Fakul laha, kakheun keudroe keuh bak até droe keuh, geuyue marit sidroe lagée ureuëng pungo. Laisa laka fi maqamis salihin nasibun. Belum ada jatah untuk naik kepada tingkat ulama saleh. Yue kheun keudroe teuh. Nyoe singoh harab até meunyoe hana takeubah, hai kah nyang gohlom saleh. Geuyue kheun bak droe, tatôp pintoe tapi bék na ureuëng deungoe. Mahai jak jingeuk ngon soe geumarit teuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.